makin tinggi nadanya. Dan dari 7 nada ini kamu bisa menciptakan segala sesuatu bunyi yang ada di dunia ini. Wow, keren sekali. Iya, kita coba dari do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Berikutnya kita mau dengarkan suara ayam. Coba pencet suara ayam mana? Yang ini. Oke, siap. Oke, bagus sekali. Sekarang suara kuda yuk. Suara kuda yang ini. Ini. Masa suara kuda ngono rek? Berikutnya suara kambing. Wah, kambing langsung pencet. Itu suara kambing. Yang bener gitu, bukan gini. Apa ini? Suara cemplek. Berikutnya suara suara sapi. Mana suara sapi? Enggak ada di belakangnya. Adanya di sini. Ini suara sapi. Pencet ini. Pencet. Cattle. Mau. Nah, suara sapi itu mau. Kalau suara kucing mau. Suara sapi mau. Sekarang suara anjing. Anjingnya yang ini pencet. Cing. Ini pakai jempol aja. Pakai jempol. Dog. Nah, di belakangnya nggak ada kok. Nah, di sini. Nah, suara. Oh, udah nggak mau kamu. Mau main sendiri? Ya silakan. Ini songkok. Suara apa itu? Itu suara sapi. Mau. Apa lagi? Ini ayamnya. Setelah kita mendengarkan ayamnya, kita akan belajar mengetahui cara berjalan ayam gini. Ini anak ayam ini. Talang, jangan perkesaku ayah. Jangan perkesaku ayah. Jangan perkesaku Saka. Tangkap ayamnya. Mau disembelih buat bikin soto atau sate. Ini ayahnya suka soto, terus bundanya suka sate. Nah, anaknya suka apa? Kamu suka apa? Soto, sate, gulai. Kamu suka apa? Aduh, jangan ditendang. Ambil lambung. Talang dulu lah. Ekornya udah putus. Wah, bahaya ini. Ini ulah apa ini? Main lagi. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, yang sol, tamat. Oke guys, kali ini itu tadi kita proses belajar mengenali suara hewan dan suara nada-nada yang membentuk lagu-lagu indah di seluruh dunia, termasuk lagunya ayah ya.
Dan semoga Anda semua terhibur dan nantikan video kami selanjutnya. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ini yang tutup kamera. Bye bye. Bye bye. Bye Tutup bye. kamera ini. Hah? Ini. Bye bye. Iki loh. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.